Ñandejárante ha'e ñande Ru tete. Ha'e upévare voi la Ñandejára. Ñandekuéra oñopehẽnguénte. Péva voi Ñandejára Jesucristo ñanembo'e anítei peẽ peñembotuichase. Ha upéi katu hína mbohapyhára ñanembo'éva Ñandejára ñe'ẽ ajava. Peteĩ ha'e Ñandejárante ha'e ñande Ru teete. Ñande oñopehẽngue. Ha upe rire katu ñande opavave Ñandejára ome'ẽ ñandéve ñande rembiaporã. Ha péva ñande jajapóvo ñañeha'ãva'erã jareko pe ñane apytu'ũme, ñane korasõme, opa ára ñande ha'énteha tembiguái. Ha jaguerekova'erã ñane akãme Ñandejára renondépe ha'e Ojeruréta ñandéve mba'épa hína pe jajapo pe ñande rembiaporã opavave Ñandejára ome'ẽva ñandéve. Upéva rehe ñama'ẽmi tenonderãite ñandépa hína jarekópa añete Ñandejárape ha'énteha ñande Ru opa mba'e Jára. Péva tupaópe, péva ñande rógape, péva opa ñamba'apoháipi, péa umi ñane retãgua tendota ha'ekuéra hína oĩva ikatu hag̃uáicha oiko avei chuguikuéra tembiguái opavave ko'ápe ñande Paraguaiguávape. Upéva rehe ñande jajepy'amongetava'erã ha'eháicha peẽme pe tenondegua o ojapo voi oréve g̃uarã peẽ pa'ikuéra, he'i. Peñeha'ãkena ha ani pejavy la tape, ani pejavy ha upéi upéicha avei pembo'e vaíramo pe Pende pehẽnguekuérape che ajeruréta peẽme pene rembiapo vaikue repy rehe, ha pe che pochy ramo upéicha avei hína ho'áta pende ári. Ipohýi pe Ñandejára Ñe'ẽ. Nde ha'e ore sy, Tupãsy del Rosario. Ha ore rerekua rojepokuaaha. Toroiko ne memby rovasápe. Ha ore ã nendive ohasa. Gratitud eterna a quienes a través de la música han dejado como herencia esta reliquia, la misa nativa que hoy de nuevo resuena en todo el Paraguay. Profesor Esteban Coco Gaona, testigo y protagonista desde sus inicios del legado cultural religioso más importante a nivel país, la misa nativa de la autoría del Monseñor doctor Mariano Celso Pedroso, estrenada en el mes de junio de 1964. Reconocimiento y gratitud al conjunto musical Las Guitarras de Itauguá, a sus integrantes, quienes a través de su talento en la música, mediante un trabajo de rescate denominado Itauguá Ryapú, del año 2007, se logró reeditar la grabación mediante las composiciones de la misa nativa de la autoría del Monseñor Mariano Celso Pedroso. Ko'ág̃a karai Francisco Franqui Centurión, testigo y protagonista desde sus inicios del legado cultural religioso más importante a nivel país. Aguyje peẽme g̃uarã ha karai Miguel Soloaga por su loable iniciativa de promover la reedición y su labor de rescate de las composiciones de la misa nativa. Aguyje peẽme g̃uarã tapichakuéra. Entregar al profesor Celso Lara Yegros. Él no sabe todavía, ahora, ahora lo sabe. Siempre hemos soñado tener. Siempre hemos querido tener un coro parroquial. Y esta vez el padre Pedro lo permitió y lo eligió al profesor Celso Lara Yegros para que sea el director. Y ahora estamos entonando las canciones. Para la próxima seguramente ya van a estar mejores entonadas. Pero lo hicimos de corazón. Y ahora... Esta misa no es el primero ni el último, sino es el principio en guaraní. Porque cuando vino el padre Pedro dijo que él acá en este templo hasta que él esté, se va a rezar y se va a hablar en guaraní. Esta fecha el padre Pedro no quiso que quede así al azar, sino quiere que se eternice. Por eso ahora, por ahora, se ha mandado a imprimir una placa conmemorativa. Y después, en el Museo San Rafael, se va a hacer algo artístico para que ahí esté esta placa conmemorativa, que, que dice así, placa conmemorativa, eterna gratitud y reconocimiento al pastor de almas, obrero de la viña del Señor, Monseñor Mariano Celso Pedroso Leguizamón, por su amor a Dios y ejemplar vocación al servicio del prójimo, en la parroquia Nuestra Señora del Rosario de Itauguá. Por la grandeza de su personalidad, sus enseñanzas y habilidades humanas durarán por siempre. Itauguá, 4 de noviembre del 2023.